Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин жанында Матраимовду бошоткула деп талап менен анын тарап. В Бишкеке у здания Государственного комитета национальной безопасности прошел митинг в поддержку бывшего зампредседателя таможенной службы Раимбека Матраимова. Около 70 человек развернули плакаты с надписью «Свободу Раимбеку Матраимову. Матраимов не сбегал». Митингующие говорят, как много он сделал хорошего для народа. Напомним, накануне ГКНБ задержал Раимбека Матраимова, его обвиняют в легализации преступных доходов. Он водворен в ВВС СИЗО ГКНБ на 48 часов. Следствие будет ходатайствовать об аресте подозреваемого. 11 февраля в Первомайском районном суде Бишкека завершилось рассмотрение уголовного дела в отношении экс-заместителя главы таможенной службы Раимбека Матраимова. Судья Гульзат Дыханбаева признала его виновным в коррупции, оштрафовала на 260 тысяч сомов и сняла арест с имущества обвиняемого. 19 февраля сторонники Раимбека Матраимова митинговали и в Аше. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин жанында Матраимовду бошоткула деп талап менен анын тарапташтары чыгышкан. Матраимовду бошоткула. Hurmatli o'rtoqlar, birinchidan assalomu alaykum. Salomlashaylik. Mana bugun biz Mo'ljaldagi tinchlik mitingini boshlashga ruxsat etingizlar. Biz bugun mana shu Bishkek shahrindagi yana Qirg'izistondan bardıq bilim burchlaridan kelgan Qirg'izistondan ota-onalari, mekandoshlarimiz kelib o'tirasizlar. Biz tinchlik mitingni boshlaganda birinchi salomlashuvdan keyingi so'zingizni aytib qo'yaylik. Bugun biz dagi chinlikda aytgani chiqdik. Qirg'iziston mamlakati huquqli, demokratiyali mamlakat. Har biringiz o'zingizning o'yingizni, ichki dunyoyingizdagi maqsadingizni aytganga huquqingiz bor. O'shandaqdan bugun biz o'sha bizning geçim rasmini ko'rdingizlar. Raimбек Матраимовду qamoqqa oldi. O'shaning jo'jayin, o'sha yerda chinlik qayerda yotganini biz aytgani yana o'qqani keldik. Bizning mitingimiz tinchlik miting, madaniyatlilik bilan, mizonlilik bilan, tartibni saqlash bilan, tozalikni saqlash bilan o'tkazamiz. Aramızdagi atayin davrda ondan chaqimchilik kuchlarga da yo'l bermaymiz. Bizning mekanimizni, bizning Qirg'izistonimizni hech kimga talab qo'yib buzdirmaymiz. O'shandaqdan bugungi tinchlik mitingni, Matраимовду qo'llov mitingini açığa ruhsat etingizler. Çok rahmat. Unda şu mitingde biz Raimбек Матраимов Kırgızistan'da kılgan жақшылықтарын çinliğin aytуу için aramızda kalıyorçularda söz veriyoruz. Birinci sözlü aksakalımız 7 April Batırı Kayıpşar'a verelim. Ağaylar, var bolunuzlar. Өлкөбүздө тынчтык болсун, бакубаттуулук болсун, ынтымак болсун эл журтта. Мына нече күнү угуп калып, биздин эл багаарыбыз Раим Матраимовду камап койду деп угуп, алыстан келдик. Атайын өзүбүздүн пикирибизди айтканы келдик. Анан жанагы азыр коомубузда бир жаман адат пайда болду. Кыргыздын салтына, наркына туура келбеген. Батыштын идеологиясын бул туткандар буурдун сөмдөлөйүндөй болуп, пикирге жана чыт курсак балдар үн салып койсо эле эл багар балдарды камап койгон бул адатка айланды. Ак карасын териштирбей туруп. Мына өткөндө бир жыл мурун пандемия дүйнөнү каптаганда көрдүк го кимдин экенин. Бир колу бергенин экинчи колу кол кагылбай
мақтанбай, миллиондаған елге түндік түштік демей жардам қылды. Мына көрдік 2000-3000 долларға миллионерлер бір литрден май алып, 10 килограммдан ұн алып, анық түбіне айлап жылдап пер қылышты. Мыңдеген елге, инвалидтерге, орыстандарға қол қосу жоқ. Жардам қылып келеді, жылдап. Мына жаңағы Асанбек бұл жерде тұрады. Орнынан опрессия, мына бұл жігіт, опрессия жазатты мына. Осындай жігіттер ондап саналады. Мына осындай ел бағар, тұтқанын ойлаған Райым Матраимовты жөнсіз жерден қамап қойғаны жаңағы емпоршы, жаңағы аялдардың, батысты ту тұтқан ешелердің қиқырығынан бұл болбайды мұндай.